Aql-aɣ akked Mass Lɛayeb Lǧilali, d yiwen ucennay aqdim, iseggasen n 70 ahat. Nuɣ tanumi nettḥessis-as-d deg umaṭṭaf wis sin, la chaîne 2. Mani tura ccɣel am wakken iruḥ iɣab ṣṣut-is. Dɣa Dda Ǧilali, ma ulac uɣilif, ad d-tsekneḍ anwa i d Lɛayeb Lǧilali i wigi i la ɣ-d-ittwalin. Anwa i d Lɛayeb Lǧilali, acu n iseggasen i yebda ccna? Nekkini bdiɣ ccna, tazwara kecmeɣ deg useggas n 79 di ddula-nni n Crif Xeddam d Muḥend Racid i kecmeɣ la chaîne. Kecmeɣ akka akken keččmen akk ifennanen ar umaṭṭaf wis sin. Syin ɣer-s kra n wussan kan, yenna-k sewjed-iyi-d, sewjdeɣ-as sebɛa tuɣac. Syin ɣer-s rniɣ-asen kra, rniɣ-asen kra, mi t-fkiɣ ar umkan, snat kan i yewwḍen. Wwḍent snat tuɣac, rebɛa nniḍen ur wwiḍent ara, ur ẓriɣ ara acimi, ur nudaɣ ara, ur ttruẓuɣ ara aqerru, ur ttqellibeɣ ara, nekk fkiɣ ayen yellan ar ɣur-i sxedmeɣ-t. Akka nexdem ccna, ma d abiya, nekkini ccna mačči d ccḍeḥ. Ccna mačči d herwel, ccna awufan ad d-tefkeḍ abrid n ttrebga i tmetti, abrid yessaṭṭafen, yessufuɣen ar tegmat, abrid yessufuɣen ar lxir, abrid, afennan, axaṭer afennan d azamul, d azamul n tmetti. Ma nehder akka ɣef yidles, idles, d acu i d idles? Idles, am akken ad d-tiniḍ, le timbre d'une société, le timbre d'une société, c'est la culture. Asmi ara tuɣal la culture ar wudem nniḍen, kulci yettruḥu, kulci yettabaɛ-it. Hata wi zemreɣ ad k-d-iniɣ, nekkini d afennan, ur d-ruḥeɣ ara s wudem akken ad uɣaleɣ d aya, neɣ ad uɣaleɣ d aya, neɣ ad uɣaleɣ d aya. Ruḥeɣ-d s tin Paul, s tin Paul, s tin nɣil ad nessiweḍ ad nexdem lḥaǧa di tmetti-agi. I nufa-d iman-nneɣ, ha-t-an ad tettwaliḍ anda tessawaḍ teswiɛt, anda yewweḍ yidles, anda tewweḍ, ha-t-a d ayen twalaḍ keččini, mačči d ayen ak-d-sfehmeɣ nekkini, d ayen ak-d-yessefhem unnar. Exact. Dda Ǧilali, ma yella nuɣal-d ur tezlatin, ma nezmer ad d-nini akkaki en termes de nombre, acḥal ahat n tezlatin i yezmer ad yili yesɛa-tent Ǧilali Layib, ama s wudem akkin n le commerce, ama deg wudem n ṛṛadyu? Deg wudem n ṛṛadyu, zemreɣ ad k-iniɣ ad yili tlata, rebɛa tesfifin. Tisfifin, tisfifin, voilà. Tisfifin, ur ẓriɣ ara ayen d-yettɛeddin, ur ẓriɣ ara ayen yellan, ur ẓriɣ ara. Deg wudem-agi, le commerce, llant tid ur sɛin ara di ṛṛadyu, llant di l'internet, di l'internet llant. Ha-t-a. Voilà. I tura akka xedmeɣ 79, xedmeɣ 81, xedmeɣ ar Palais du Disque, xedmeɣ ar Palais du Disque di Lezzayer, ẓriɣ di la place du 1er mai zik i yella. Xedmeɣ dinna 81, xedmeɣ 83, xedmeɣ, ffɣent-d snat di berra, ur tt-id-ssufɣeɣ ara dagi, ur d-ffiɣent ara. Allah ɣaleb, ur yessaweḍ ara Rebbi lweɛd ad d-ffɣent, ur d-ffiɣent ara, ha-t-a. Winat, ma yella nerra-d akka ɣur-k tura, bank, tenniḍ-d des années 80, ahat i tḥebseḍ. Mais tura, Dda Ǧilali, mazal-it iqeddec akkaki, ne serait-ce que timidement weḥd-s kan deg uxxam ur d-isufuɣ ara, neɣ tḥebseḍ yakk la composition? La composition ur ḥbiseɣ ara. Ma ad ak-iniɣ akka deg unnar n lfenn ulac-iyi. Tagi d tamezwarut. Tis snat nekk talemmast n lfenn xḍiɣ. Talemmast n lfenn xḍiɣ, ma d akka i tedduɣ, am akka i teddun iceɛbiyen, akka imecṭuḥen, ttɛiciɣ di tmetti, am akka ttɛicin yimdanen di tmetti, d imecṭuḥen. Ḥemmleɣ la simplicité nekkini, ttɛiciɣ simple. Ha-t-an. Dda Ǧilali, ma d-imlil d icennayen akka i t-icban, ladɣa icennayen iqburen icban akka Dda Sliman, icban akka Cuyux Ḥamid, Ɛetmani, iqdimen akka yakk, d acu i d aḥulfu-nnek ma d-teqqimeḍ akka gar-asen? Aḥulfu-inu mačči d aḥulfu-inu kan weḥd-i, dagi ma d-mmagreḍ iqdimen-agi mačči d aḥulfu-inu. Ad tḥulfuḍ s laṣel n tmurt. Ad tḥulfuḍ s rkizin, ad tḥulfuḍ s lsisan n tmetti, ma tettwaliḍ wigi. Wigi nejren-d abrid i tregwa n lxir, nejren-d abrid i tregwa n tegmat, nejren-d abrid i tregwa, ḥaca ayen yelhan i d-fkan. Kid aqdim d-yefkan ayen n dir. Ayen n dir. Ayen n dir i tmetti. Atan dagi ad d-neddem, atan ar tama Uslimani, ad tafeḍ D wigi tura, wigi amer d lebɣi, ilaq ad nesseḥbiber fell-asen, ilaq ad sen-nexdem lqima, ilaq ad sen-nerr azal-nsen, mačči ama d asmi ara ɣ-ǧǧen. Ala, tanemmirt-ik a Dda Ǧilali.